Hello again everyone. So this time mag-set up the initial configuration sa server, and then we'll perform a IP configuration from the server, and also as well with the client PC on the Windows 10, which is this. And also we'll be creating a Active Directory domain, and then ato ang i-connect ang client after nga maka-create og domain. So ang pag login sa client is another process na po na siya after sa pag-create nato og domain. Okay, so this time i-close na ko ng server manager, and then I will go through the network properties. So I'll just simply click on a folder na sa ubos, and then right click the network, and then click properties, and then we'll set up the IP address, change adapter settings, then double click ang kaning ethernet niya connection, and then click properties, then IPv4, and then properties, and then use the following IP address and type 192.168.0.1. Okay, pero pwede mo magamit og bisag unsa nga IP address, but as default kani ang ginagamit nako or mostly sa pag-demonstrate o pag-setup og network. And then once you press tab sa keyboard, automatically nga mo produce na siya og iyahang subnet mask. Okay, so we'll go back pag ako ning i-tab so provided ang iyang subnet mask. And then sa gateway, ang gateway is the same with the IP format sa IP address, but different values sa iyang fourth division. So make sure nga ang gateway is dili siya gamiton sa actual nga PC or sa computer devices, another computer devices. Kumbaga mao na siya mahimong baseline nato sa tuang network. So 168.0, and then kung yung i-butang diri kay 10. Then sa DNS server nato, so the same 0.1. The reason nga nung 1 na siya, it's because kani siyang PC or operating system is ang server. So mo nang 1 na siya. So sa IP address sa server, mao po ng IP address sa DNS server. Okay? So click OK, and then close, and then close. Close na natin eh. Okay, we're good to go. And then mag-set up ta og work group. So gusto na ko ang work group nato kay STII. So again, sa pag-set up sa work group, madto ta sa start menu, and then right click system, and then click change settings, then click change. Okay, so sorry, supposed to be diri na to dapat una usabon ang iyang work group and then ang PC name before ta mag-configure og IP, but the same, still the same lagi apon. Okay, so ang work group kay tanga daw STI, then ang computer name, since kay server na ibutan na ko server PC or server lang. Click OK. Then mag-prompt na siya diri nga welcome to unsa siyang work group. Okay, welcome to SII work group. Click OK, then OK, and close, then click restart now. Okay, ato punta sa Windows 10 nga client. Mo na client PC. Same rig ng process, unahon sa nato ang niyahang pag-set up sa work group. So balik ko na ko, mato ka sa Windows icon, right click, and then
click system, and then change settings, then change again the same workgroup lagyan po siya, so para makaka network ta niya. Okay, so the same network. Sorry, wala akong ilista ng name, supposed to be client ni siya. Change ito balik, client, tick OK, and then close, and then restart now. So sa client wala pa ta ka setup og IP address, so mag-setup pa ta after sa pag-restart na niya. Okay. So pag maka-setup na dag IP address, so i-make sure na to nga maka-communicate ang server og ang client based sa unsa nga IP address ang iyang gi-configure sa PCAS nga PC. Okay, so na-restart na ang PC. So pag i-check na ito balik, so right click, so ang atong workgroup kay STI na din para sa computer PC na niya kay STI client. So ang wala lang nato na setup pa dire kay pag input sa iyang IP address. So open itong folder, then right click on network, properties, then change adapter settings, then Ethernet, double click, and then properties, then select ang Internet Protocol version 4, then properties, then i-type ang IP address. So pag maato ta sa server, lagi sa server ka jud, okay. So pag i-check na to dire ang IP address sa server, ano nila lang. So yung IP address nga na is details kay 192.168.0.1. So dire kay 2 na sa client. So let's just type 192.168.0.2. Pag press na itong tab, automatic na mag-provide og subnet mask para sa 2A. And then the default gateway, the same magyapon, 192.168.0.10. Okay, pareha na tanan ng gateway. And then sa atong DNS server, so ang IP address mismo sa 2A server, which is 1. Okay, ang last. So click OK, then close, and close. Tapos sana ito matest nga connected both sides ng mga PC. So una dito sa client PC, kan siya client PC ni siya. So ato ning i-search sa ang kanang CMD, and then we'll try to check kung sa atong IP. So ang IP nato kay ipconfig akong ibutang nga command. So 192.168.0.2. So sa client nga PC. So ito ang iping ang PC sa server. So 192.168.0.1. So enter. So na siya i-reply gikan sa server, and then so we have no
loss of data. So that means connected ang ato ang client sa atong server. Now let's try. Let's switch to the server. Then we'll check here sa server nga side if connected ba po siya dito sa client. So kasan ipang-close ang mga windows na dire. And then search nato CMD. And then atong iping na dayon ang IP address sa client. So to check, IP config, check sa naton sa atong IP address. So atong IP address is 192.168.0.1. Now atong iping ang IP address sa client. So .0.168.0.2. Okay. So, same rigapon na siya reply, zero loss of data. So that means connected na siya both sides. Okay. So there's nothing to worry. But another thing or another method nga makita nato nga naka network na siya. So dire pag-click na to sa network and then refresh. So makita nato natay client and server. The same goes nga na sa Windows 10. Click na to ang folder. Then click network. Refresh. So napod ang client ug ang server. So meaning connected na siya ang duha. Now nga to ang next step ani karon mobalik na ta sa server. Switch ko sa server. Muna yung server na to ang PC. So i-open ako ang server manager. Now karon mag-add na ta og unang roles na to which is ang Active Directory domain and then ang pag-create na to DNS og domain. So to add a roles, you can simply go here sa manage and then add roles and features, or maybe here you can directly click here sa add roles and features. Okay, so ano siya i-click and then click next, follow lang ako ang procedure, next. Then here we just check the Active Directory domain services and then add features and then next, then next and install. Okay, so it will just take few minutes to install the Active Directory domain services, and after that we will be creating a domain from the DNS. Okay, so DNS stands for domain name services. So since ka nag-install pa siya, ako lang i-post ang video para madali. Okay, so we're done with the installation feature. I'll just simply click close. So take note, every time nga mahuman tawag install sa Active Directory domain services, so natin makita ang notification dito sa flag. So i-click na to na siya and then natin ginatawag ang post deployment configuration at aning i-click ang promote this server to a domain controller. Okay, again, every time nga pag man nato install sa atong Active Directory domain services, at aning i-click ang notification then promote this server to a domain controller. So let's continue. So click na ko to ang promote the domain, and then here sa deployment configuration we'll be selecting add new forest kay bago mo na nga domain, and then I'll just type here stii.com. okay, then click next. Okay, here, so sorry na delay.
we'll be creating password. So again, so akong gi-remind ganiya. So the same lang tanan ang mga password nga ato ang i-input. So kay butang dire admin 123, then admin 123. Okay, the same rig na siya. So click next. Delegation for this DNS server cannot be created because the authoritative parent zone cannot be found. Okay, so ato lang ning i-disregard, nothing to be worry. Click next. Then after this, click next. Then click next again, and the next, and it's validating. And then click install. So ako asang i-post ang video kaya baka mag-take time pa na siya. Okay, so we're back. So once mo man nag-install ang katong domain nato, so automatic mag-restart ang server. So I'll be posting the video at the moment. Okay, so we're back. Now mag-restart ang server. So let's try to log in. So as you can see, earlier ang nakabutang pa sa pag-login nato kanya kay administrator pa. So since we are done creating the domain, which is stii.com, so nanay nakabutang diri nga STII. Okay, so try na to log in. Okay, so if we will check, there is a Windows icon, then just press right click and then system. So earlier kay nag-set up mundag ka ng work group nga STII. Since nakahimo na matag domain, so na nakabutang diri nga stii.com. Okay, so that's it sa kaning video. So after this, sa next video is atuan nang i-login ang client diri sa mismo server gamit ang iyahang domain, and then we'll continue with the other roles. Okay, so that's it and thank you.